Pengen bikin donat tapi nggak punya mixer? Bisa dong. Kita cuma butuh 8 bahan. Ada tepung terigu, susu bubuk, ragi instan, gula pasir, kuning telur, margarin, garam dan minyak goreng, serta air hangat. Kalau goreng sambil digoyangkan bagian tengahnya ya menggunakan sumpit. Nah, ini udah jadi donatnya. Tinggal dihiasi dengan topping sesuai selera. Untuk caranya ada di deskripsi ya.